blanc sur rose. L'arbre le plus pur créé par Michel-Ange est un jeune guerrier triste et beau comme un ange. L'artiste l'a sculpté languissamment assis à l'angle du tombeau de l'un des Médicis. Il rêve. Il est empreint d'une vague souffrance. C'est le génie en deuil de la belle Florence qui revit immortelle sous ce puissant ciseau que le peuple ému nomma Panse Roseau. Ce marbre est devenu pour toute l'Italie symbole sacré de la mélancolie. Panse Roseau, c'est l'ange aux sublimes douleurs qui sent fléchir son âme et qui retient ses pleurs. C'est le divin patron devant lequel s'arrête artiste voyageur, le pèlerin poète. C'est l'idéal aimé de tout cœur qui souffrit. Emblème dont Milton a deviné l'esprit, quand, poète sans nom, il quitta l'Angleterre et passa dans Florence, ignoré, solitaire. Le soir, il s'asseyait en face du tombeau. Il souriait en frère à ce marbre si beau. Son douloureux génie, son âme abattue, semblait se refléter dans la blanche statue. Les lieux de l'esprit qui le faisaient rêver, sur ce front Michel-Ange avait su les graver, pour donner à son œuvre une empreinte aussi triste. Autant que le poète avait souffert l'artiste, Milton, inspiré par ce marbre touchant, fit sur Panse Roseau son plus sublime chant. Michel-Ange et Milton, la forme et la parole, ont de Panse Roseau consacré le symbole. Un soir, vous me contiez cette histoire de l'art, et je vous écoutais de l'âme et du regard, demeurant près de vous, dans la molle attitude, où me berce la muse au jour de solitude. Je rêvais. Sur ma main, ma tête se posa. Vous me dites alors, siède et Panse Roseau. Tout ce marbre inspiré, l'image se reflète sur votre jeune front de femme et de poète. Vous avez son air triste et son regard penseur. Michel-Ange en vous eut reconnu sa sœur. Panse Roseau, ce nom, poétique baptême, ce méchant douloureux devenu l'emblème. Il les révélera comme un accent plaintif, parfois révèle une âme au monde inattentif.